atau gibah, untuk pahala berbuat baiknya hilang semua. Tapi Ustadz ya, itu ciri-ciri cewek yang didemenin sama si Jali itu sama banget sama si Dijah. Emang Bang Opi kalau lagi demen sama perempuan, ciri-cirinya kudu bagaimana sih? Putih kulitnya. Iya. Nah. Badannya nggak tapi gemuk. Sering deh lo dateng, Pi. Gua marah ikan jadi pada lapar. Pokoknya dikasih nggak dikasih, gue mesti berhenti jadi James Bond. Telepon Pak Haji sekarang. Aduh, pulsa gue habis lagi. Brad. Gue pinjam telepon, Brad. Nggak ada pulsaannya, Bang Opi. Bentar doang. Kalau mau isiin pulsa dulu ya. Iya, ntar gue isiin. Tapi ada duitnya kan? Ada nih. Aneh dong. Nih, sinang ceban. Iya nih. Nih, Bang. Telepon dah. Udah beliin pulsa? Nggak ada. Kan udah ada duitnya nih. Oh, kayak wartel lu ah. Assalamualaikum, Pak Haji. Pak Haji, ini saya terus terang aja sama Pak Haji. Saya terakhir nih kerja di sini jadi James Bond. Opi, lu kan... Iya, saya mau berhenti. Udah, Pak Haji nggak usah nanya-nanya deh kenapa saya berhenti. Ntar gua Pak Haji tahu sendiri. Assalamualaikum. Bang Opi. Apaan lagi sih? Handphone saya. Oh iya. Balik goceng duitnya. Lah kagak ada Bang Opi. Udah, ntar aja deh. Wah, enak banget lo kerjaan lo, duduk-duduk lo. Nggak ada orang aja lo, duduk, nyantai lo, ada Pak Haji aja lo, apa aja lo kerjain. Cari muka mulu lo. Ngapain gue cari muka? Muka gue ada, ngapain gue cari-cari? Kecuali muka gue hilang. Lalu urusan gue mau kerja kek, enggak kek. Gue mau nempel di atas genteng kek, urusan apa emang lo? Oh, nempel di genteng lo. Emang lo paku triplek? Gue udah perlu sama lo. Perlu apaan lo? Gue lagi demen sama cewek. Terus gue kan tahu waktu itu lo pernah beli jas. Nah, gue pinjem dah. Pengen pakai buat deketin tuh cewek. Enggak ada. Pinjem jas. Gue daripada ngasih lo mendingan gue sobek tuh jas. Ah, lo jahat banget jadi orang lo. Hati lo berbulu. Berbulu hati gue mah, hati gue oncom berbulu. Barangan aja. Kan kita temen, Pi. Enggak ada. Pinjem duit aja dah. Duit lagi, jas aja gue nggak kasih, lagi duit. Tidur aja lo di kantong gue. Kalau lo nggak ngasih, ntar kalau sampai gue kawin sama nih cewek, gue nggak undang lo. Ya udah gue kasih. Tapi ada syaratnya. Nyuruh kalian anak lo. Lu minjem duit, gimana kalau minjem duit ada syaratnya? Ada yang naruh surat kebon, ada yang naruh surat mobil. Lu enak nggak naruh apa-apa, cuma syarat doang. Ya udah, apa syaratnya? Lu jauhin tuh cewek yang pakai kerudungan. Mau nggak? Kalau mau gue kasih nih. Yaudah, sini. Tuh. 20.000 gue jauhin ini dia ntar tahun 2023. Lah kok lama banget? Ya 20.000. Yang deketan dikit nggak ada yang deketan. Yang deketan, aku tambahin. Tuh. Gocap tahun depan lah. Yang kesinian dikit nggak ada. Yang banyak lu pinjeminnya, mak. Oh, ambil deh semua nih, ambil deh. Ambil semua, bawa sama semua. Hmm. Lu jauhin ya, buru-buru ya. Berapa meter jauhinnya? Berapa meter? Lu sangka tuh cewek tergandeng. Jauhin pokoknya secepatnya. Aduh deh. Makasih ya. Iya. Jangan lupa lu ganti lu. Ganti apaan? Utang lu. Lu sekolah di mana sih? Kan yang minjem lu, ngapa gue yang ganti? Udah deh. Saya tuh udah tanya Ustadz sama si Jali bahwa dia lagi deket sama perempuan, udah hampir-hampir pacaran. Saya udah tanya. Yakin Bang Opi udah nanya? Iya udah nanya. Bener. Itu tapi udah ditanya belum kalau perempuan itu Dijah? Saya udah. Oh. Saya belum. Udah nanya belum kalau untuk perempuan bener-bener Dijah? Belum nanya kalau centangan itu. Nih. Nih Bang Opi biasanya begini nih. Apa-apa nggak di cross check. Main embat aja, ujung-ujungnya fitnah. Eh Bang Opi, yang namanya orang fitnah itu lebih kejam daripada ngebunuh orang. Al fitnatu asyaddu minal qatl. Tuh. Jadi apa-apa cross check dulu, tanya. Namanya dijah bukan. Ini sih udah mau ambil kesimpulan aja, nggak boleh begitu. Bang Opi, orang kalau fitnah, kalau gibah, untuk pahala berbuat baiknya hilang semua. Tapi Ustadz ya, itu ciri-ciri cewek yang didemenin sama si Jali itu sama banget sama si Dijah. Emang Bang Opi kalau lagi demen sama perempuan, ciri-cirinya kudu bagaimana sih? Putih kulitnya. Iya. Nah. Badannya nggak tapi gemuk. Iya nggak? Oh, ngomongnya lembut. Nah, gampang. Volumenya tinggal air kecilin dikit. Jadi deh, Bang Opi. Iya. Sama pakai kerudungan deh. Itu yang saya demen ciri-ciri begitu. Iya. Tinggal beli aja kerudung di pasar. Gampang. Sekarang. Oh gitu Bang Opi ciri-cirinya. Tapi kan belum tentu juga si Dijah. Ya tapi hati saya sih udah yakin itu kayaknya Ustaz, hati saya. Tuh, itu namanya bisikan setan ada dalam hati. Jangan ikutin prasangka mulu ah. Nggak baik. Pastiin dulu tuh Dijah apa bukan. Kalau jadi fitnah, berantakan lagi ntar urusannya Bang Opi, Bang Opi. Apa-apa nggak di cross check, cepet ambil kesimpulan. Nggak boleh begitu Bang Opi. Iya. Beli. Pak. Beli. Mana orang ini? Pak. Beli dong. Mau beli apa? Aduh, Saskia Meka. Ini pemuna tahu. Kirain sobret Saskia Meka. Mirip ya? Jauh banget. Alhamdulillah, sekarang pemuna udah berhijab ya. Aduh. Oh, kan nurutin kemauannya Bang Opi. Maksudnya kok? Bang Opi itu kan demen banget sama perempuan yang berhijab. Segitu ya? Sorbet. Tolongin ayo dong. Tolongin apaan nih? Bilangin ke Bang Opi, ayo pengen banget ketemu, ya? Bilang aja diri, ngapa jadi nyuruh sobret sih? Ih, ntar kagak surprise. Ya. Tolong dong, ya. Yaudah deh, iya. Nggak enak sama tetangga. Mau beli apa? Bang Opi. Bang. Bang Opi. Itu dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, Dijah mau balikin buku kas yang Dijah pinjam. Taruh aja di situ. Oh, yaudah. Dijah pamit ya, Bang. Dijah buru-buru. Iya, buru-buru mau nonton. Mana lagi? Nonton? Nonton apa, Bang? Ya nonton film, masa mau nonton kebakaran? Bareng Jali kan? Aku juga tahu. Bang Jali. Aduh, Bang Opi ngomong apa sih? Dijah nggak ngerti deh. Nah, Bang Opi udah tahu. Dijah kelakuannya begitu kalau nggak ada Pak Haji. Aduh, apa sih? Makin nggak ngerti Dijah. Yaudahlah, Dijah pamit ya, Bang ya. Assalamualaikum. Salam. Nonton. Mesti Jali. Duitnya juga duit gue. Dalam bioskop, kagak jajan. Mulut bebeniran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau kemana Bang Opi nenteng-nenteng tas? Saya mau berhenti aja Ustadz jadi James Bond. Ame Pak Haji Kuat juga saya udah bilang diizinin. Kenapa lagi sih Bang Opi? Bang Opi, yang namanya orang kerja itu kudu ikhlas. Lillahi ta'ala. Jangan timbang urusan perempuan, kerjaan yang suci, yang cakep, jagain masjid sama kebun jadi ditinggal. Nggak boleh. Nggak setiap orang bisa ngerasain tugas kayak Bang Opi begini. Ya, yang namanya jodoh Bang Opi nggak ada yang bisa nebak. Ini masalah Dija lagi ya? Iya. Tuh, iya kan kita kerja Bang Opi bukan karena Dija, tapi karena Allah. Pahalanya juga jadi gede. Ya kalau misalnya, ini maaf ya, contoh misalnya suatu saat Dija ada yang lamar, itu kan emang bukan.